Knowledge hásil gorí fare de endilla kessú koumoré advice diyum. Aijja nize beci siyagi gorí de no, yián de asé no buzé de bái endoré zanai de. Hodukkún political issue goli táikke, inore highlight gorí diya foribó. Tóile first or mazé, héndilla de asé, Maungdaw or mazé bóle August macor, solodde macor 3 tarikor din Mog bagir torfóttin uggwá de asé meeting dakai. Meeting dakai baade ére de asé meeting or mazé de asé tará hotá hoiyé de hondin héen goillé Rohingyar fuain de asé 5 bosóijja lóti fuaindóre iskulot gólai diya foribó, Mog bagir iskulot diya foribó. Mog bagir iskulot mazé de asé tará 5 class foijjonto Mog bagir iskulot mazé hámaka fonná fora foribó. Tar baade be batare primary de asé mane modorosare priority di foribó de. Yar baade iskulot mazé modorosar part o solibó de, Moga fonná solibó de. Mog bagir torfóttun iskul kúille héen goillé hámaka Mog bagiye kitab ókkolore piyon loi goijjé, buijjó niya? Ficottí aró aiyér. Toi baade tolottún aró leké de, héndilla uggwá Rohingyar torfóttun sual goijjé de ére, mani fua uggwá 5 bosór táki de iskulot goillé, 5 class foijjé goillé, fua íba 11 bosór óite óite de asé, mani ki, héndilla Arobi elómor óibo no, Arobi elómor sómaza no goríbo, buzánor mazé duri zaiboi, buzíte duri zaiboi, buzá loi duri zaiboi, fora loi duri zaiboi. Héndilla kessú hotábattá ókkol hoiyé de asé. Yar baade modorosar mazé ta behind de asé, mani ki, ekkuare iskul o fori faribó, modorosa o fori faribó. Arobi o deháibo, Bormese o deháibo. Toi yiánor héddur gorí dekké, uggwá Rohingya de asé midiyare hoiyé de. Toi yián hotá óile héddur. Ére leká di hoódde lamba montor hotá héddur ni. Ekkán yiánor mazé mottí mocuwara dito mone hoódde, Mog bagittí honó añárar fuaindóre elóm foráibolla héto honó cók azzure boi táikke de no. Añárar fuain zodi guru boni giyé héen goillé aró kúci tará. Añárar fuain guru boni giyé de héen óite kile aró kúci tará. Kintu ítara 5 bosór foijjonto, 5 class foijjonto hámaka Mog bagir iskulot mazé fonná fora foribó, yíanor mani ende fúinti bicí cúndor de lagér. Oh, Rohingyar fuaindóre fonná foráibolla priority der. Oh, endilla, oh, mani Rohingyar fuain ebbe homot nái, ítattí 5 class elóm tákibo. En sóiyi, montor elóm no táibo de no táibo. Ere ekkán political issue fori táikke de yián tuáñra sóke dekó né bái, añí sóke dekír. Kiyón hone kile, ítara Mog ókkole de asé mani ki, tamai de asé tará bom piyan goijjé. Mog ókkole de asé sirif tará ki gorí giyé de Arkanolla, Arkanor mazé tará ki ki jan ókkol diyé de, Arkanor mazé hodún Mog ókkol Arkanolla foran diyé de, Arkanor mazé zadi hoó accíl de, Arkan hoó de yián hoddúr óite hoddúr accíl de, sirif iín bele leká táibo de 5 class foijjonto. Buijjó niya? 1 class lóti 5 class foijjonto kitabor mazé tará iín piyon gorí félaiye, bom piyon gorí félaiye, tará history ókkolore bom piyon gorí félaiye. Bom piyon gorí sirif Mogor tarif ókkol lekké, Mogor kiya ókkol lekké, híin honó añí kitab honó añí sóke dekí de no, añí aijjó kitab híin no yo fori sóke no dekí. Moge hondilla bom piyon goijjé de hoó de híin añí hoiyó no fari, kintu añár politic loi, añár báfa loi, añár experience loi yián koumore buzaito saidde. Tará 5 class foijjonto fuain híinore de asé, hámaka femini fora foribó héen óite kile, kiyólla fora foredde héen gorí. Hotá ekkán nái. Yar agottú de Bormar sorkare héndilla zulum, héndilla de asé, giya no goré, bol no goré, tuáñrar fuain fonná fora foribó 5 class foijjonto. Tará nize bade de asé, mani, fonná fori no farile, appain appain loi de asé, tará block gorí di félaiye añárar har ekkán rastare. Ki foribó de yián saá foribó. Tará 1942, 1942 or mazé Moge Rohingyare zulum goijjé de híyan no lekíbo. Rohingyaye Mog mari félaiye, Rohingyaye Mog hári félaiye, Rohingya de asé endilla endilla accíl, tará Rohingya buli no lekíbo, Musolman lekíbo de hér kitab hínot. Toi ebela añárar fuain ókkol de hon fonná hín foribó, añárar fuain de tin benki ói zaibo, wash ói zaibo, brainwash goríbo. Oh, añárar baf ma hóbor dilla, ere kitabot hóbor dilla, kitabor mazé de añára endilla foijjí, yián endilla kiyólla óito, kitabor mazé añára endilla foijjí, yián endilla kiyólla óito. Nun tin hálot íba bom biyan gorí baade, añárar fuain generation ókkolore foijjonto mani ki bom biyan gorá bai baade, sirif tarár tarif ókkol, Mog bagi Tuemi namor boiccóge ki goijjé de, Doctor Netimongé ki goijjé de, Doctor Emongé ki goijjé de, mane, endilla endilla tará Mog bagir tarif ókkolore kitab hínot lekít fare. Hín añárar fuaindóre zehón fura dibo, añárar fuaindór tin uggwá de asé Mogor uzu sewan zaibo. Añárar fuaindór tin Mogor uzu sewan zaile moton añárar party, añárar Rohingyar hátiyar dóijje de group hínle tará sen jombo óibo. Añára Ruáingar census óibo, kitabot leikké de dilla tuáñra endilla kiyólla gorór. Hó, ere zulum goijjé de hoiyé, kitabor mazé de zulum de no leikké de yián no, añára fori lon no fai. Endilla hoddúr bingwac gorí, Ruáingar ata, Ruáingare golla hári dibolla, abar ó Mog bagiye planning diba cúru goijjé. Iín añí sokói dekí din hoidde. Tuáñra muúntu 10 bosór bade saiyó, ar noóile Ruáingar fuain ki ói zagói de yián. Ítarattú añárálla ador lagi bade, añáráre ador gorí, añáráre ador lagi bade, honó añárar fuaindóre fonná foraibólla táido goródde noóile. Tará ziín niki tarif ókkol kitabor mazé leikké, tarif híinore añárar fuaindóre hezzo gorá dedde. Hezzo zehón ói zaibou, ebela añárar fathi ti átiyar dóijje de ítararé ta, ítararé ta, ítararé mara faibó de. Yián de asé, Mog ókkole endilla endilla, Arkanolla endilla endilla jan ókkol diyé, Bormattú endilla gorí azadi ókkol loiyé, Bormalla gorí Mog ókkole edún edún Mog moijjé. Iín kitabot leká táibo. Táile mottor añárar fuainde already híin foribó. Foille mottor kitabot foijjé dilla, ere dekíre dilla, ibá endilla kiyólla óito mamela. Ebela cúddor bafe fuare buzái táile buzái no faribó ar. Kiyólla kitabor mazé endilla leikké. Ei brainwash goríbolla planning ar uggúa loi. Tuáñra onora saiyó, muúntu 10 bosór bade Ruáingar halot ki de yián. Mottú eddúr gorí hoitó mone hoór. Ar zedún niki añárar Ruáinga báiyain ókkol asó, beggúne take care goríba, beggúne huciyari goríba, saiba. Há, tará hámaká tará kanun banai diye, hámaká kanun follow gora foribó, follow no goille mottor uore diya ar iye goríbo, zulum beci goríbo. Yiánore Allah beggúnore hefazot gorok, buzi faijjó buli aca gorí. Ammar experience loi zeddúr niki mottú knowledge asé, eddúr. Abar ARSOr fáñti zuk diyóre kemp 12 taríkor mazé fuain suaindóre mani duñrar, telifón goríyore thiañ thuwa lor buli hoór. Yárfore tuáñrattú eçé kemp 12 mazé zodi táito mone hoilé añára thiañ diya foribó. Yárfore mazi ókkolóre yó mani ki gorá forer, mazi ókkolóttun thiañ kúzor buli hoór. Ekkiya sáñti fuaindóre lot faile beci duñrar tuñrar en hoódde eriya. Mani ARSAr fuain sáñti, mani ARSAr fuaindóre lot faile duñrar hoódde. Ei se buzá zadde uite de agoloti asé. Toi indi Nobisong gurufottu tockil hári aiyóre tóile buzá zadde ítarar farar maincé hoór hísafe. Tóile abar ARSO tó góliyore en gorór hoódde. Ín tó original ARSO noó asóle, dhahait ókkol. Ar mujahed hoóde ín ete asóle manúic mari no fare, dhahati gorí no fare. Haliya uggúa Saudi Arobottún ustad uggúa boro aleme hoódde, mujahed hoóde únore deilé maincé mani basá jinis kabar somman goré, doiya maiya goré. Ya mujahed dekíle manúic dhágoi, dholla. Mujahed ókkole duanottú baki háiyore thiañ no de, manúic marer, dhahati gorér, kidnap gorér, dalali gorér, tabletor bebsa gorér, kintu mujahed tuáñr dhahait uiththé dé, en hoódde uggúa aleme mani buzár deri kempor hálot fusár asár gorér, bout hotár mazé hotá yián hoódde. Hoódde zebáfe rifut fair, hoódde ehón tuáñr mujahed tuáñr dhahait. Íba ze guruf ók goi, pablikore zulum goríle kintu teki no fare. Te ehón de becibák pablikore zulum gorí uiththé dé. Aziya 20-50 bosór foijjonto tará yar agor gúne kintu kendila ham no goré. Maincóttu ekkán acá borosa asé dé, ARSOttú át átiyar beci, ítarattú training beci, ítara bibinno decót zai fare, bibinno decót fonná tonná foijjé. Ehón fonná tonná foijjé hoiyóre bizun asun, thai findi findi bildinge bildinge gún zar, ya nuwa fowa galaiyé dé, uná cúndor gorí bibinno dóronor ham ku ham beggín gorér. Te en ekkán bazi hotá asé né? Maincóttu ekkán arzu asé dé na, ARSOr bái indi decót ma larái goríbo, larái goillé Mog emne dáiboi. Endila hoi beggún arzu gorí táikke dé na. Te ARSOr bái indi no fúne né ki? E manúic mara dóra, haça sira mara dóra, iín ki? Edin hotó cúndor uggúa manúic mari félaile dekke, dekílam dé. Tumi etór muk tuk ami sáf buli hoór. Ekká fet no furodde né? No dhorodde né Allaré ya? Maincóre no córmodde, no córmor. Ún zendilla mari félaiye, tui yó to moribi, zendilla ók, biyaram ók, accident ók, gozob ók, ze honó thaim moribi to, morar ekká dhor asé na. Fati gorodde, fati goríle to sur dhahait, sontorac, Mog sontorac ókkolore mari félla na, tuáñra ostoro dóijjo hoór, átiyar dóijjo hoór, laçi cúça átot loiyó hoór. Ya musolman Ruáingga gún mari félar, Ruáinggare dhahati gorór, Ruáinggare ottasar gorór. Ibá hondilla befar ba, azi óile indi buzí no farir. Ham gorí féla oinno oinno zagar mazé Mog beci accíl, Arkanor mazé 80% musolman, Arkan hoóde yíanor mazé 80%, 20% Mog asé, ar Mondu bosti de umotte Mog hoówa Mog asé, Moisura dingiri hoñçarat mailliya, zumor age zumor moris neil de duwa. Zumor morisore bát kat háile engori hoñçaran uggúa maçiliye zumor moris loi ete bá anda edún bát hái félai faitto no buzó. Zumor morisor mazé bor fata hoñçori de fán gorí, Mok hái félai faittó. Toi Ruáingga koumottú imani gairot nái, imani gairot nái de Ruáingga koumottú aiyaccir uore ói giyói, zena bari giyói, Ruáingga koum ín zena bari giyói, aiyacci bari giyói, bidec zaiyóre. Toi keéngorí goli faribó? Sóot yián diyé de zebá óiye diyé, kintu hoói diyé toó, Moge dec zetodin no fai, etodin zodi honó manúic goli no faredde óile, zobin tobin besi no faredde óile, tui Ruáingga koumoré baçi hábaile no óibo, hoóiyor uddá laf nái ar, gairot nái. Ehón loóna lari. Ó 1.5 lak, eto 40 lak asé bóle, 1.5 lak manúic zan dibolla redi ói no fare, training di no fare. Ude attar fuain, fattar fuain, folanar fuain, desanar fuain, un eneke ham goríbo de, dec unottú lager de niki? Allar hukum, Allaye de oboicce musolmanoré bijoy goríbo, joy goríbo, musolmanoré kamiyab goríbo. E thaimor mazé hoóde sudda haitor fuain, ser ukkada mukkada sabber fuain ókkole zobin borat goríbo de eri. Goribbune, goribbun cóhid ór, goribbun moror, goribbune dan háirate gorér bidecottún ódde. Tuáñgoré hozone gorér de. Tuáñgoror fuain London, Malaysia, omuk somuk, zun matá ola, zun injiniyari ham gorí faribó, zune bála meda ola asé, matá ola asé, un bidec di félar un eçé Arkanor mazé no de. Mujahedor fati endilla gom fuain no de, Allaye hoóde kintu gom banai féle eçé zaiyóre, kiyá Allar rahámot asé de. Zendilla niki modorasar mazé fuaindore lengedhawa fengedhawa, mattú óibar mazé bazi zagói di beya, buijjó né? Thándi loite loite bosóror for bosór usuk ói zagói, endilla endilla théng siñça, matá siñça, matá dherer feder, át ekkán endilla mikká, endilla gom modorasat de, modorasat dile hoóde hodún ki ói zagói, bála ói zagói, kiyá eçé Allar rahámot asé de, eçé de Allar rahámot asé, Rosul Islamor dua asé, hoóde hodún bála ói zagói, no buzó? Injiniyar ói tarar loi hotá nái, tarar bútore, tarar dilor bútore Kuran asé, hádis asé, Allar dhor asé, jahannamor bói asé, jonnotor arzu asé, etolla yó ki ói zagói. Iyá yó etta mettar omuk somukor fuain hoiyóre ki ói, théco mare hodúne. Hodúne endilla théco maredde asé. Hotá no buzón falla, etolla bazi ól. Sai toiyar asé Mogor nan, hozon Moge zengor hoñsra maille saibo beçain. Mog. Eé? Toiyare toiyar, toiyare toiyar, toiyare toiyar, dóna fuain. Aññí hoóidde íba eto toiyar ehón, ehón. Ei muhúrte toiyar. Ei muhúrte toiyar, incáallah. Cóhidor moot sára Allah honó moot no gorók. Cóhidor moot sára Allah honó moot no gorók. Arkanor zobin azad, Arkanor zobinor mujahéd ókkolore Allah taala kamiyab goríbo, incáallah. Sára fitibir mujahéd ókkolore Allah kamiyab goríbo. Há? Begairotta manúic koum to. Zeçé zeçé háli uggúa garit eksident ói bibinno zagat mori zargói. Hé, moot yián éçe ók na, Arkanot ók na. Eddin eddin de mori, moot tán izzotor moot ók. Cóhidor moot mani de izzotor moot. Cóhidor moot mani izzotor moot. Ar cóhidore moijjé no hoito hoór. Zará cóhid óiye ítarare moijjé no hoito hoór de na Allaye. Ítarare transfer óiye de ekulottú ekule, ek zagattú ek zagat giyé de hoito hoór de. Ó Allah, ó Allah. Hé, ya ki ottor hári, amra hári dui je nelo na. Gurufór mazé fodor, fodor, fodor goré, zaga borabor ham goitté óile no goré, ar ham goré de fuain unore somman no goré, zune ARSAr mazé ham goré, mujahéd ham goré, unore somman no goré. Ekkán hosúri goillé 14 fán gorí bazai boite óibo. No goríbo ke? Ó accá, tire accá, kempot faradari, oçé faradari. Une hodún olla lorai goríbar? Hodún guruf olla lorai goríbar? Te yar fore to Allar rahámot tarar uore asé. Mujahédor uore Allar rahámot, salamot, borkot asé. Alhamdulillah, Allar cúkur. Kiyamot foijjonto jihád tákibo, mujahéd tákibo. Ar mujahéd kodi beya morile cóhid, basile gazi. Kafer, yuhudi, munafek ókkol morile jahannamot, duniyair uore tákite yó Feroun adde Nomrudor zindigi. Salamu alaikum.